Барлықтарыңызға сәлем! Бүгін бізде жаңа видео 24 сағат комнатада. Яғни біз 24 сағат бойы, бір күн бойы детский комнатада өмір сүретін боламыз. Осында компаниямен Жашы, Тамикош, Аликош и Көзайым. Короче, вот. Мінекі, достар, мынау бізде детский, яғни біз 24 сағат бойы осы комната детскийда өткізетін боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, қазір бұл комната шашылып жатыр. Вот мияқта бүкіл ойыншықтарды шашып тастаған, мияқта киімдер жатыр, пастель онша емес. Так что, балдарды кіргізбей тұрып, мен қазір осы комната жинайтын боламын. Әрине, сіздермен бірге. Короче, достар, көріп тұрғандарыңыздай, мен барлық уборканы біттім. И қазір мен комнатаны украшать етім келіп тұр. Ол қаны украшения десеңіздер, осындай плюшевый мишкалар мен қазір комнатаға сәл босын ұйып сыйлайтын боламыз. Так что кеттік. Мінекі, достар, полный итог. Осылай екі кроватьті дайындап қойдым, чтобы Аликоштарға, Жасминдерге күшті приятна болсын деп. И на жақада игрушкаларын тізіп қойдым. И полностью комнатаны тазалап, плюс ұстадым. Қазір балаларды кіргіземіз на есіктен. Ал, кіріңдер! Ал енді 24 сағат бойы, бір күн бойы осы комнатада өткіземіз. Дайынсыңдар ма? Ал бірінші этап не істейміз? Давайте өздерін таңдаңдар. Ойыншықтарын ойнаймыз. Ойыншықтармен ойнайсыңдар ма? Да. Ойыншықтарын аттарын білесіңдер ма? Давайте аттарын айтып шығыңдар. Бегемот, Бахагиван, Смальник, Здорог, Бупе, Мама глиняные ноги, одно папа глиняные ноги, одно куян. На единорог. Молодец. На яхше? На ях вышка, единорог, мама, светная, хаги-ваги, ага. Хаги-ваги, розы, киси-миси, киси-миси. Стич. Пич. Пич. Стич. Стич. Что ма? На жақта да ойыншықтар бар екен, ұмытып кеттің ғой. Единорог. Тимурашка, единорог, бупе, хаги-ваги, пикник. Эй, пингвин! Пингвин, куян. Ага. Куян, ешка, потом... Кукла. Кукла. Молодец. Тами, күштіма ұнады ма комната? Узяқта юқтаймыз енді, юқтайсың ба? Шықпау керек ар жаққа қарай. Залға шықпайсың, я? Тамақ? Қаз деші әкеп берді бізге тамақ. Мен де тамақ. Болды, болды. Ал, мұны арулар нақта. Иқтауға дайындалып атысындар ма? Не істе атысындар өзі? Өзіме төсек сабатыр. Өзіне төсек сабатыр. Ортада иқтайды. Аналар кроватқа екке бөлінеді қазір екі жаққа қарай. Бізді кіргізбей атыр комнатаға. Есіктерін құлттамаған. Не істе батыр деп қарасам бұлар. Ой, ба, не деген күшті. Не деген кайфауы. Күшті, күшті. А, қаз қосып берім қазір. Тамақшы. Я, нашықты телевизор бар. Біз, короче, бөлініп алдық. Көзайыммен Жасмин осы кроватқа жатады. Тамикошпен Аликош осы кроватқа жатады. Ортаға мен жатам. А, мына жақта мына бала. Кішкентек бала бізге мешать етіп жүр.
Шоны мен. Таң алып тұр бұл нәрсе не болып отыр? Супергеров қойын. Супергерой? Геров. Супергерой. Ютубтан қазір. Мультик қойсамыз. Ал бізде синема тайм болып отыр. Телевизордан Қошқар мен Теке деген мультфильм қойып бердім. На үшеуі ауыздары ашылып көріп отыр. Не ап шығып кеткесіңдер ол жаққа, не ап өтсіңдер ол жақта? Мына жақта көрінбейді екен, ана жақта күшті көрінеді екен. Мына жақта өзі бөлек әлем. Өзі планшет ойнап отыр. Жашо көрсей мультик. Көрмейсің ба? Хорошо. Мен бізге осындай мини перекус алып келіп алдым. Бұл жерде кола, сок, инандай батончиктер, кукуруз, инақты круассандар бар. Давайте, кім кола ішет, кім сок ішет? Давайте. Жаш, саған кола алып, кола ішесің. Ал, ас болсын. Перекус жасап алыңдар. Мықта кукуруз бар, кукуруз жеңдер. Телевизорда мультик қосылып тұр бізде әлі. Вот. Қайсы тағы раскраска бояймыз, сурет саламыз, я? Yeah. Короче, маған на жақта 4 бала шағамен вообще қиын болып жатыр. Алдын Жасминмен ғана түсірген кезде оңай болды. Енді бұл жолы 3 есе көбейді бала шаға. Мінекі, на жердің өзінде қазір 3-еуі ұрсып тұр. Мен жейм, мен жейм деп. Маған сәттілік. Ал мен на жақта 4-еуіне осындай қағаздар бердім. Жасминге раскраска. Аликош пен Тамикош көзайымға ақ бумага бердім, өзері солай қалады. И сурет салып бастап кетті үшеуі. Жаш, сен не салатсын? Мен карамелька жазуым. Карамелька салатсын ба? Нақта Тамикош мысық істеп атыр екен. Кән көрсетші, бір көрсетші кән. Вау! Аликош, сен ше? Не қалды? Ай, абайласай. Кән көзайым, мен сен не салатсын? Жүрек. Молодец. Давайте, салындар сурет. Вау, мысық қой мынау, я? Қаз сурет салындар, и соңында кім қандай сурет саған маған көрсетесіңдер, мақма? Соң оценка жасаймыз, комментарий арқылы. Давайте, бастандар. Ал Жасминдер фотоларын салып болды. Ал Жас, сен не салдың? Карамелька ма? Раскраскан боядың сен, я? Ау, күшті қып бояпсың ғой, Жас. Шын мультикте де осында емес па, я? Оранжевый, андай қызыл көйлек, қызыл бантик тағып жүреді, я мультикінде, я? Короче, вот Жасминнің суреті. Комментарийға жазып кетіңіздер. Қалай шыққан? 10-нан 10 деген баға қойыңыздар. Короче, вот. Давайте, кім келесі? Аликош. Отыр, неха. Енді Аликоштың очереді. Аликош, давай, не салдың сен? Давай, қайсысы, қандай мультик? Вау! Не бұл? Огонь! Вот нам мұз, нам достарыда, бұл нам достарыда, бұл нам достарыда, а бұл нам достарыда. Мынау сонда, нау огонь, нау вода, я? Я. Молодец, осында мультик бар емес па, я? Қандай аты? Если что, атын на жерге жазып кетем, аты есіне шығып тұр. Вау, күшті, Аликош маған ұнады суретін. Тоже комментарийға жазып кетіңіздер, кімнің суреті жазып шыққан. Шығарып тұрды. Аха. Мұнада от шығып тұрды. От шығып тұрма? Иә. Вау, идеян күшті екен. Давай, енді көзайым очередті. Алаңға жабалым. Комментарийға жазады ғой адамдар. Давай. Вау, көзайым сердечкалар салыпты ғой, әдемі. Осы разноцветный сердечкалар салыпты. Фиолетовый, оранжевый, розовый, көк. Идеяң өзің таңдадың ба? Өзің ойлап таптың ба? Вау. Тоже комментарийға жазып кетіңіздер. Яқта Тамикош, вау, Тамикошты сердечка шыжыпты. Кән Тамикош көрсетші суретінді. Кән Тами, көрсетші суретінді. Жұртпай қой, Тами үсіп көрсете бір. О, бұл апам, жұртам дейді ғой, көзайым сияқты. Ал, отыр ана жерге.
Ал көзайымдыка. Ал көрсөткөн сүрөтүн кандай? 1 2 3 Вау, Тамикоштун сүрөтү сердечка. Осындай дөө. Фиолетовый сердечко и жан жагына кызыл сердечкалар сызыпты. Молодец, Тами. Молодец. Каз махал тағы жасып бер бір нәрсе деп атыр. Хорошо, ка жасып берем. Қыздар тағы сурет саласындар ма не? Сен де саласың ба? Бопты, хорошо, давайте салындар. Бізде Тамикош пен Аликош киімін ауыстырып алды. И уже шаршап ұйықтап атыр. Тами, шаршадың ба? Аликош шаршап ұйықтап қапты. Яқта екі қыз көзайым өтірге ұйықтап атыр. Жасмин де өтірге ұйықтап атыр. Вот мен хамен төсегімді ауыстырып алдым. Қазір ұйықтаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай, мен макияжымды сүрттім бетімдегі. Светті өшіреміз. Сетелік ретінде мен осындай штатив қойып қойдым. Ал, спокойной ночи, детелер. Ұйықтаймыз, ал. Менің кроватым вот здесь. Вообще, капец, удобно осындай жастықтар. Өзіме қатты ұнайды. Азанда кездескенше, всем пока-пока. Доброе утро, балалар. Тұрамыз, жашо, көзайым. Қалай ұйықтадыңдар? 24 сағат неде болдық? 24 сағат комнатада болдық, Шаврик па? Ұнады ма, челлендж? Тағы түсіреміз ба кейін осындай? Қайықта түсіреміз басқасын? Біз Аруна аяу көзайым. Мен Арнаға көзайым аяуға. 24 сағат балконда. Болды, кейін түсіреміз сонда бүйтер. Жашу, ұнады ма, челлендж? Болды ма? Бұл шықса бола ма? Шықса болады. Ана, штативті жанға алындар да. Шығындар сөйтіп. Жашу, ұйқын қанбады ма не? Ал, біз комнатадан шығып атырық. Жүріңдер, шығындар. Аня, арстан шашып отыр бір нәрсені. Жашу, сен шықпайсың ба, ұйықтайсың ба? Хорошо, боп, десіп жауап кетем. Жашу, ұйықтайым дейді. Ал, достар, осымен мен видеоны аяқтаймын. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Комментарийға келесіде қандай видео түсірек, тоже сонда жазып кетіңіздер. Каналға подписаться етуді ұмытпаймыз. Лайк, комментарийларды қалдырып кетіңіздер. Всем пока-пока.